Yes, apo. Según ken ni Mayor apo, in doble na talaga ti social services tayo apo ken dito ikwat ti health services tayo at di infrastructure ang iso ti in prioritize na gapo ta ti segundo ko na po maalakan no met titulo ken ni Congressman Sandro tapno napimpintas kano ti pakausaran ti pondo tayo apo so barbareng apong maka ipandamit lang ti para infrastructure ti lawag at sayang lang no DJ para infrastructure ko maawamet na panito yan ti lawag apo kaputa dito issues nga madamdamak ti national apo syempre maapektaran ti lata DJ so tilinteg kami na pukit adalang certain nga limit nga mabalin mo nga usarin ti infrastructure ti syudad ti lawag apo no Jack Mariro 20% of the budget ti mabalin mo lang ipondo para infrastructure ket ti inubra ni Mayor po di babatit nga hanga mapunduan ti national isod in priority nan so awan big project ti infrastructure tay tatapon ta in rely na DJ ken ni Congressman Sandro nga makai budget to kano ako iso barbareng makaipandamit apo ta do dito plano ni Mayor tayo ako nga big ticket lang project met apo ang yulata damdamagin kanya ako na po no na DJ big ticket na nata narigat na siya ti mga ibaga DJ ibaga na kenda damagin yung tulata ken kuana na po yung para kanya ket na pibintas med DJ nga impact nga project DJ. And lastly, sir, what happened kanat